Naik apa, Dek? Lagi nungguin. Belum jalan keretanya. Naik keretanya gimana, Dek? Nyanyinya, Dek. Nyanyi. Naik kereta api. Ya kali yang kesini, Dedek ke sono. Dadah oma, dadah oma. Oma. Mau berangkat ya keretanya, Kak? Bentar jalan. Dadah, Dede naik kereta. Oh, jalan. Jalan keretanya, Dek. Dah. Biarin aja. Dadah, Emak. Dadah, Emak. Ini adalah bisa kali. Berikutnya peserta nomor 13 atas nama Kaya Anastasia dari Sanggar Kaligus Polri. Selanjutnya untuk peserta nomor 17, 18, dan 20 akan bersiap-siap di kanan panggung. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, ini dia penampilan Kayla Anastasia Sanggar Tari Puspa Wangi. Dek, naik apa, Dek? Dede mau kemana ya? Jalan-jalan ya? Itu ya gambarnya, Ma. Tuh, gambar dinosaurus. Nah, Kakak mau dapetin tiket. Iya, tapi belum ada sekarang. Itu, Nah. Mama.
sekarang nanti. Nanti orang belum ada. Dinosaurusnya belum ada. Iya belum ada. Jangan digituin, nggak boleh kakak. Belum lah, baru sekali. Duduk dimarahin, nanti dimarahin. Bentar lagi udah. Jangan buang situ, sini aja. Sini aja. Gak boleh nyampah, gak boleh sampah. Ntar dimarahin ibunya. Ada emak lagi. Emaknya pergi.